Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini n ttlata, 30 meɣres 2021, s lferḥ d ameqqran ay d-uqleɣ akkagi, tura ur yekfi ara yiḍ, ad nernu deg uzal, avec plaisir, xaṭer bɣan kra ad neḥbes, nekkni mazal-aɣ aql-aɣ dakini. Voilà. Donc, nuɣal-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen, ladɣa ass-akini d ass yiwet n temliliyin yettwawexxren, neɣ les matchs retard, gar-asen timlilit gar la JSK akked Rapide Relizane, dakini deg unnar umenzu n novembre. Alors, nniɣ-as akka, ad neqqim di tṣebḥit akini, ad d-nawi awal ɣef waya, u daɣen ad d-nawi la revue de presse, la revue de presse, akken teẓram. Anda ad wen-id-awiɣ Le Buteur akked Compétition, ma tebɣam ad d-twalim, bien sûr, Le Buteur akked Compétition, i nwulef, nettawi-ten-id, c'est un choix personnel, voilà, neḍmeɛ ad wen-yeɛǧeb d acu ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Mais nekkni mazal neṭṭef deg iɣmisen-agi, xaṭer ttawin-d kullec, les pages nniḍen, tiswiɛin n lexbarat en retard, voilà, c'est par rapport à ça. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad teslem d acu i d-nḥawec di tṣebḥit akini. Bien sûr, tzemrem ad d-tawim awal di tedwilt akini, ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Tzemrem di tura ad tebdum ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, wi bɣan ad d-yawi awal. Xedmeɣ-d srid akini ṣṣbeḥit, ad nwali lmatch akini n wass-agi amek ara iɛeddi. Ad d-smektiɣ kan, llant tlata temliliyin ass-akini yettwawexxren, donc ad d-ilint ass-akini temliliyin akini yettwawexxren acḥal ayakini, tura la période akini, tirebbuyaɛ nniḍen reyḥent akkit neɣ xeddment les stages neɣ timliliyin, tirebbuyaɛ yesɛan des matchs en retard, xeddment les matchs akini en retard, akken teẓram, donc, la JSK, tella la JSK akked Relizane, Rapide Relizane, tella Lmuludya n Lezzayer ad turar akked Cclef, ma d Sṭif ad turar nettat akked Ɛin Mlila. Voilà, d waki d le programme n wass-akini. Normalement, timliliyin ad d-ilint ɣef 3 tmeddit, finalement, ɣef 3 tmeddit, mačči ɣef 4, akken win i d-nniɣ iḍelli, ɣef 3 tmeddit ara d-ilint temliliyin akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi isallen nniḍen. Ad Ad nini kan, ad nuɣal ɣef usali i d-yeffɣen iḍelli, neɣ le communiqué i d-tessufeɣ la commission de discipline n la Ligue de football professionnel, la JSK ur tfuk ara axelleṣ n yedrimen, mbeɛd imyuraren, diɣen ilaq ad as-xelleṣ, uya d la sanction i s-texdem la commission de discipline n la Ligue de football professionnel, 20 melyun ara txelleṣ pour non-respect du protocole sanitaire. Lmeɛna-s, llan wid ikeččmen ɣer ad walin timlilit, lweqt ideg c'est un huis clos, huis clos sanitaire diɣenni, yesɛa lḥudud-ines, meɛna aṭas n wid ikeččmen ɣef waya, donc d la JSK ara ixellṣen fell-asen, en quelque sorte, 20 melyun ara txelleṣ ɣef wayakini, mačči ḥaca nettat imi d-teɣli lxeṭṭiya am takini, kul timliliyin anda yekcem le public s waṭas, ttxelliṣen 20 melyun ɣef wayakini. Voilà, donc d aɣbel nniḍen, d aɣbel n tedrimt nniḍen ara d-yilin akk d la JSK, obligé ad txelleṣ ṭṭlaba-yakini, neɣ lxeṭṭiya-yakini ara s-yuɣalen d ṭṭlaba. Tura ad nuɣal ar la revue de presse n wass-akini, ladɣa sin yiɣmisen i d-newwi bac ad wen-id-nawi d acu i d-wwin, l'essentiel n wayen i d-wwin. Bien sûr, c'est Le Buteur akked Compétition. Oui, Le Buteur akked Compétition, ad awen-id-nawi d acu i d-wwin, l'essentiel, surtout ɣef la JSK akked l'équipe nationale, i fi d-wwin aṭas n wawal ass-akini. Voilà, donc ad nebdu, ma tebɣam, s Compétition. Donc la revue de presse n wass-akini, Compétition yewwi-d ɣef aɣbel-nni d-yellan gar imyuraren akked la direction. Akka d-tettwalim dakini, voilà, akka d-tettwalim, les joueurs promettent la victoire. Nnan-d, donc, ils ont mis fin au boycott. Les joueurs promettent la victoire. La vaille, maintenant, on n'a pas le droit à l'erreur. Heddren diɣen dakken inak Haroun d yiwen umyurar imahat ad t-id-awin ar la JSK, ɛla ḥsab Compétition. Yenna-d signature demain ou jeudi, la JSK ne laisse aucun joueur indifférent, ɛla ḥsab imi steqsan Haroun, d aya i d-yennan. Ma d Gaya proposé pour la saison prochaine, d wakini i d-wwin ass-akini, i d-yewwi ass-agi Compétition ɣef la JSK. Voilà. Tama nniḍen, yewwi-d Compétition ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, les champions toujours plus haut. Belmadi, si on pouvait marquer plus, on l'aurait fait. Ɣef temlilit-nni i terbeḥ nettat akked, donc, temlilit i d-yellan, bien sûr, tmurt-nneɣ i irebḥen 5 à 0, nettat d Botswana. Yenna-d Belmadi, si on pouvait marquer plus, on l'aurait fait. On fera tout pour aller au Qatar. L'arbitrage africain, un vrai souci. Mboulhi et les autres cadres savent qu'il y a une perpétuelle concurrence. Ben Sebaini, une victoire de plus. Il a décidé de ne pas briguer un nouveau mandat, l'hommage des joueurs à Zetchi, Kheireddine Zetchi, akka tettwalim, ha-t-a d acu i d-wwin Compétition à la une ass-akini, akka tettwalim dakini. Voilà. Voilà, bien sûr, mbeɛd wwin-d ɣef l'arbitrage, la dernière page, la bataille menée dans les coulisses pour terminer dans le top 5. Voilà. Aṭas n leḥwayeǧ i d-wwin ɣef terbaɛt taɣelnawt, anda ilaq tamurt n Lezzayer ad tali ɣer zdat, ad teqqim ar zdat. Wwin-d dakini ɣef uɣbel n yedrimen diɣenni di Lmuludya n Lezzayer, anda Almas ass-akini ad yerzu ad iẓer le PDG n Sonatrach, ay axaṭer di les caisses n Lmuludya, yenna-yas, ɛla ḥsab Compétition, yenna-yas Almas aujourd'hui chez le PDG de Sonatrach, il ne reste qu'1 milliard dans les caisses, voilà, dans les caisses du MCA. Akka tettwalim le titre-akini. Merzqan, wwin-d diɣenni ɣef Merzqan, anda yuɣal Merzqan, acḥal ay ur d-iban ara, nenna-d, donc nnan-ak où est passé Merzqan. Voilà. D wakini, donc, ayen yeɛnan le Compétition, aṭas, bien sûr, isallen i d-ttawin deg uɣmis-akini, mais ad d-nawi kan l'essentiel, bien sûr, c'est les titres uniquement, les titres du journal, quelques sous-titres, quelques, pour attirer l'attention, bien sûr, tzemrem ad twalim umbeɛd ayakini, ad twalim di le PDF i d-issuffuɣ le journal, ça dépend tameddit, ça dépend akka ɣef 12 tiswiɛin, neɣ ma d azekka, akk diɣenni, neɣ ad terzum ad d-taɣem aǧurnan-akini, Compétition, ad truḥem ad t-id-taɣem. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ ad d-nawi d acu i d-yewwi tikkelt-akini, ad nwali d acu i d-yewwi Le Buteur. Llan wid ur iḥemmlen ara Le Buteur, mais nekni ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, bien sûr, ad d-nawi d acu i d-yewwi Le Buteur, wa ad wen-id-nawi l'essentiel, les titres, mbeɛd ma tebɣam ad t-id-taɣem neɣ ad twalim le PDF mbeɛd. Qqimet-d yid-neɣ. Le Buteur, akka tettwalim, i ṭṭfeɣ deg ufus-iw akka dakini, yewwi-d à la une surtout aṭas n tlufa, tamezwarut yewwi-d ɣef Zetchi, yenna-d belli aselway n la FAF, yenna-d c'est bel et bien fini, ɛla ḥsab Le Buteur, yenna-ak Belmadi, il mérite de sortir avec les honneurs, u yenna-d, yeɛni, si j'avais été à sa place, je serais parti il y a longtemps. Voilà, à la une, Le Buteur ass-akini, d acu i d-yewwi ass-akini, uɣmis-akini, Le Buteur. Ma d ayen yeɛnan la JSK, yewwi-d ɣef aɣbel i d-yellan gar imyuraren akk d la direction ɣef temsalt n lexlaṣ, yenna-d les joueurs gagnent leur première bataille, u yenna-d, ɛla ḥsab Lavagne, asleɣmay n la JSK, yenna-yas montrez de quoi vous êtes capable, i temlilit-nsen n wass-akini gar, donc, gar la JSK akked Rapide n Relizane. Wwin diɣenni awal ɣef la piste Marzougui réactivée. d yiwen umyurar, ɛla ḥsab Le Buteur ad yili tebɣa ad t-id-tawi la JSK. Wwin diɣen ɣef yiwet la vidéo i d-yexdem, i s-xedmen i Rachid Baris, anda i d-yewwet s leqseḥ ɣef Ɛibud Milud, yenna-d, ɛla ḥsab akka t-id-wwin, u diɣen i d-yewwi Rachid Baris, yenna-d Ɛibud, yakuzi-t belli yeskiddib, u yewwet-d s leqseḥ mliḥ fell-as. Voilà, yewwi-d la vidéo, tzemrem ad twalim akken diɣen wwin-d dakini l'essentiel. Wwin-d diɣen ɣef Franck Dumas, asleɣmay aqdim n la JSK di CRB, ad yili waqila timlilit ara d-yilin gar CRB akked TP Mazembe, ad tili d timlilit taneggarut ines, voilà, d wikini akk i d-wwin ass-akini, akka tettwalim dakini. Les joueurs gagnent leur première bataille. Umbeɛd la piste Marzougui, umbeɛd Ɛibud, akka d-ketben dihina, Baris i d-yewten di Ɛibud. Umbeɛd Dumas, bien sûr, akka tettwalim dihina. Voilà d acu i yuxdem. Surfet-iyi, yella wi d-issawalen, mais mačči tura ay d-issiwel normalement. Xaṭi, llan wid i d-issawalen tiswiɛin, numéro nniḍen. Voilà. Ad sen-nini i tikkelt nniḍen, ma yebɣa ad d-issiwel. Ur ẓriɣ ara, yekteb-aɣ-d yiwen awal dihina, Marcelo Hug. Marcelo Hug, xaṭer isem n profil-ines Marcelo Hug. Yenna-d azul, je comprends pas si vraiment tu parles au kabyle avec tes journaux, reprends-moi si tu veux. D acu-t akkagi? D acu lmeɛna? Ur fhimeɣ ara. Tamezwarut, Marcelo Hug, ma d aqbayli keččini, mačči d isem n uqbayli wayakini. Ma yella tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ nekk ur ssineɣ ara taqbaylit, alors là, akken s-yenna winna, leɛǧeb, leɛǧeb, yeḍra leɛǧeb. Voilà. C'est l'essentiel, la revue de presse i wen-id-wwiɣ, ma tebɣam ad twalim les journaux-yakini, soit en PDF, melmi d-ffɣen, soit terzum ad d-tawim iɣmisen-akini, Le Buteur akked Compétition, ad d-iniɣ kan Le Buteur surtout, hein, wid Compétition yettnuz mliḥ dagi Tizi Wezzu, ad taweḍ 9, ur d-tafeḍ ara anda ara d-taɣeḍ Le Buteur. Ma yella d Compétition, ttilin akka des exemplaires i les kiosques n la périphérie n Tizi Wezzu, ttɣiman-d kra, tzemrem ad ten-id-taɣem, tellement ils accrochent le lecteur, u ttawin-d isallen, ayen zemren, ttawin-t-id, voilà, nekkini, je salue le travail i xeddmen, xas yeɛni wellah ma sɛiɣ akk lɛalaqa la d ineɣmasen-nsen, la d uɣmis-nsen. C'est en toute honnêteté intellectuelle i t-id-qqareɣ wayakini, u diɣen ur ttqellibeɣ walu ar tama-nsen, menɣir walaɣ le formidable travail i xeddmen, malgré les critiques, malgré iɣeblan i ahat ara sɛun ɣef tedrimt ula d nutni, bac ad jemɛen idrimen, u ad xellṣen les journalistes, les correspondants un peu partout, mais xeddmen un travail magnifique que je salue en tant que professionnel. Ula d nekk ɛeddaɣ d journaliste, tura je suis journaliste à la retraite. Ad nemsefhamet mliḥ. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini. Tanemmirt. Ini kan. Azul. Allô, azul, azul, Dda Muḥ, Fatiḥa. Fatiḥa, Fatiḥa di Paris, lɛeslama-m, ça va? Akken, yak kenwi? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ akkit? Vous allez bien? Non, comme tout le monde, comme tout le monde, comme tout le monde. C'est ddunit akk stressée, ddunit akk, Oui. Kullec di, voilà, tout est bloqué, voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, absolument. Amek i tettwaliḍ akk d acu iḍerrun, d acu i tselleḍ, amek i tettwaliḍ akk tilufa-yakini? Ẓriɣ, Dda Muḥ, en général, mačči f JSK kan. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Oui, win yesɛan idrimen yesɛa aɣbel, win yesɛan idrimen yesɛa aɣbel. Wallah, d ṣṣeḥ. Oui, oui, absolument. Ma tesleḍ acu iḍerrun, c'est grave. Ya lukan ad d-tawi JSK champion aseggas-agi, s iniɣ aseggas-agi mačči d champion, d čekčuka. Wallah. Amek? Bon, kullec yexleḍ, kullec yexleḍ, a Dda Muḥ, ur tfehmeḍ ara. Nekk ur umineɣ ara ad ifak championnat-yakini. Fehmeḍ? Ur uckiɣ ad ikemmel, déjà. Ad ikemmel, uckiɣ ad ikemmel, wagi c'est sûr. Parce que wagi c'est sûr, uckiɣ ad Parce qu'il coûte cher, il coûte cher, yernu ur yesɛi ara lfayda, ur yemɛin ara akk. Ulac les supporters, ulac anda d-kecmen, même, voilà. Tesɛiḍ les joueurs, aseggas, la plupart akk les équipes, les joueurs, aseggas ur xliṣen ara. Oui. D ṣṣeḥ. C'est un problème de Normalement, les joueurs-nni d axeddam. Voilà, yaxi, iwala joueur-nni, iwala joueur-nni yesɛa imawlan, yesɛa peut-être arraw-is, peut-être netta yesɛa kečč n axxam-is, kul yiwen d axeddim-is. Absolument. Mais leḥwayeǧ la carrière à joueur, peut-être. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, les dirigeants, les joueurs, ad qqimen ar ṭṭabla, ad msefhamen. Ad msefhamen amek ara xedmen, mačči ad ǧǧen kan tilufa, atan diɣenni le MCO, neɣ ur ẓriɣ anta l'équipe-nni diɣenni, déclaré ad xedmen une grève, je ne sais pas, tura ad bdunt akk les équipes nniḍen, ad xedmen. JSK. Oui, oui. Voilà, je crois, JSK, le MCO, kemmel daɣen Muludya, ma d-tiniḍ, teṭṭef-d Sonatrach un budget n 180 millions, muqel, ulac, tugad umelyar. Voilà. Non, c'est C'est grave. C'est grave, c'est grave. Ẓriɣ win i d-iruḥen, un président i d-iruḥen, ad k-yini, nekk, par exemple, ad nehḍer ɣef JSK-nneɣ. Llan kra i k-qqaren ad nruḥ ad tt-neṭṭef, ad nexdem akka, ad nexdem akka, c'est pas possible. Mačči d yiwwas ad tṣerfeḍ si lǧib-ik, ulac lmedxul, ma kkac menɛa. Oui, oui, absolument. Fehmeḍ acu ara k-d-iniɣ? Par exemple, am Crif Mellal, voilà, peut-être ixelleṣ si lǧib-is, llan les sponsors xellṣen, mais ur d-keccamen ara les équipes-agi, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ l'équipe-agi, ma kkac menɛa. La kečč a Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, atnan akk d yiwen upuciḍ. Oui. Win ad k-yinin ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ l'équipe, akka ṭṭfeɣ l'équipe, akka ad xedmeɣ un centre de formation, ma kkac menɛa, c'est pas possible seg ulac. Non, teẓriḍ a Fatiḥa. Imagine kečči ad tekkseḍ, Teẓriḍ a Fatiḥa, ce qui se Imagine kečči ad tekkseḍ idrimen. Ce qui se passe, lḥaqiqa, ce qui se passe, nekkini, je commence à comprendre un peu la situation. Toutes les équipes, hein, c'est pas uniquement la JSK. Ad ruḥen les dirigeants, ils promettent, mais une fois sur place, xeddmen s yidrimen les sponsors. Ur xeddmen ara s yidrimen-nsen. Ad ruḥen, ad awin idrimen les sponsors, ṣerf ciṭuḥ sya, ṣerf sya, plus l'argent de la publicité, amek i s-qqaren, les matchs télévisés, yettxelliṣ le ENTV, ma fukken widak-nni, fukken widak sponsors, ad ttɛeggiḍen ulac. C'est ça le problème. C'est tout le monde la même chose i xeddmen, hein. Umbeɛd, tura wid yettaṭṭafen les équipes. Les équipes, akkagi, ttaṭṭafen-tent tikubbaniyin timeqqranin am Sonatrach, et cetera. Les dirigeants ttruḥun-d, Ẓran mačči deg idrimen-nsen, d les grandes entreprises akini i d-ttxeyyiren les dirigeants. Donc, ma sɛan lɛalaqat bien d les dirigeants, les dirigeants, ata sɛan la popularité, et cetera, et cetera. Donc, l'entreprise-nni ad d-txeyyer d widak, ad s-tini, bon, kečč ad k-nommiɣ directeur général, keččini président, keččini directeur technique, keččini akka. Donc, c'est des emplois. Finalement, c'est des employés, ula d les dirigeants-nni, les équipes ttuɣalen, c'est des employés. Ttwaxellaṣen à prix fort, et en plus de ça, sɛun l'influence, zemren ad d-awin un joueur, zemren ad libéren un joueur, ttawin peut-être des commissions, et cetera, et cetera. Donc, amennuɣ ɣef tikini. Kul yiwen yeqqar nekkini zemreɣ ad xedmeɣ, ad uqmeɣ akka, mais mi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ, ur yekkat ara afus-is ar lǧib, parce que lǧib-is llan les cactus deg-s. Fehmeḍ? Neɣ xaṭi? C'est vrai, c'est vrai. Daɣen, oui, c'est vrai, daɣen, par exemple, tura JSK. Tella trebbeḥ les matchs. Ma tmuqleḍ akk les problèmes i yellan di championnat, ilaq ad ǧǧen JSK tranquille, tfehmeḍ-iyi-d? Oui, mais comme JSK am tiyiḍ, wala nekkini, am i d-iniɣ ṣṣeḥ, wala je crois. Ad ǧǧen la fin de saison a Dda Muḥ. Oui. Oui, oui. Ad ṭṭfen la fin de saison. Mbeɛd, wigad-agi yellan akka bɣan ad kecmen, imala ad msefhamen ar ṭṭabla. Win d-isersen un chèque neɣ, je sais pas, ad t-yawi, mais ulac uɣbel. Mais le problème, ad nesmekti yiwet lḥaǧa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, Dda Crif Ḥemmaci. Oui, oui, asmi zik yeḥṣel. 4 snin neɣ ma 5 snin ineggura deg yella Crif Ḥemmaci, uql-aɣ ad hedreɣ f igah-agi, ha? F les années-agi deg yella Crif Mellal. Yaxi yeḥṣel, déjà yella yehlek, ilɛa akka Dda Muḥ. Oui, oui. Lfinance yella cwiya kan. Tura nekk ad demandiɣ une question, isem-is nagi, Yazid Yarican Azlaf, ayɣer ur d-truḥem ara imir ad tɛiwnem Dda Muḥ Crif, ad iqqim c'est un président d'honneur. Oui, oui. Absolument. Tfehmeḍ? Oui. D acu ara k-d-iniɣ? Mačči au milieu de saison ad déstabiliser akk la JSK. Tura JSK kun texṣer les matchs-agi, ad tuɣal akk les trois derniers. Lukan ad teḥbes championnat, truḥ JSK ad tṣub. Lukan teḥbes championnat ur tettkemmil ara. Ilaq ad ǧǧen JSK ad d-terbeḥ le maximum de points. Absolument. Xaṭer le président ad d-iruḥen, le président fédéral ad d-iruḥen, lukan si tḥebbes championnat, ad iṣub les équipes. Xaṭer twalaḍ xaluṭa-agi i yeḍran, acḥal les équipes i yulin. Oui. Amek ara d-iniɣ, obligé ad yuɣal ar système aqdim. Ah, obligé. Exact, nekkini je suis avec personne et je connais personne. Enfin, mais la logique. Non, absolument. Voilà, je suis avec personne. Nekk ad s-iniɣ kan ugaɣ-agi d-iruḥen tura. Asmi bɣan ad d-iruḥen. Asmi JSK. Ur ẓriɣ ara isem ad ugaɣ t-id-semmiɣ. Tella di la merde tameqqrant, neɣ akka a Dda Muḥ? Oui, oui. Mbeɛd yusa-d Crif Mellal, ad teǧǧem ad yekfu la saison-agi, mbeɛd ad teqqimem à la table, ad temsefhamem. Voilà. Neɣ akka? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣwab, d ṣṣwab. Si tura. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d, xaṭer déjà asmi yella Dda Crif Ḥemmaci, ad t-yerḥem Rebbi, netta yeqqim di la JSK waḥed 30 ans, peut-être plus, avec asmi yella d ajoueur, akka. Plus, ma ad ɛiwnen Dda Muḥ Crif Ḥemmaci. En tant que dirigeant, déjà, yeqqim 24 ans. En tant que président, 24 ans. Ad t-ǧǧen, voilà, ad t-ǧǧen comme un président, comme un cadre, ad s-txedmeḍ lqima, ad s-txedmeḍ lḥerma i JSK, ad tkecmem kenwi. Mais tura c'est trop tard fell-awen. Il faut laisser ce monsieur travailler. Et le problème. Et j'espère aussi, Sylvie, tout à l'heure, Fatiha. J'espère, semḥ-iyi a Dda Muḥ, akked tsuqat-agi. J'espère aussi, Sylvie, tout à l'heure. Ilaq ara tagi d l'équipe n Leqbayel a Dda Muḥ. L'équipe la Kabylie yakk, mačči n Tizi Wezzu kan, n Bǧaya, n Tizi Wezzu, n Bwira, n leǧwayeh-agi yakk. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Il faut se battre, il faut ad tḥerrek. Ilaq ad kem-tpromi, mačči d Mellal i ɣ-ipromin, mačči d Mellal. Mais c'est pas la faute de Mellal. Oui. Oui, oui. Ad tdifɛeḍ fell-as, wallah, ma Dda Muḥ. C'est la faute de ce Vital. Necfa am ass-agi, Rebbi, asmi iruḥ ad ildi, asmi iruḥ s akal-nni ma tecfam et tout, nwala en direct quand même. Oui, oui. Imi le problème, ticki tṭewwel lḥaǧa, diɣenni ur teẓriḍ d acu yellan, hein. Il faut pas, on peut pas accuser quelqu'un, neɣ, parce que tura le problème, Dda Muḥ, semḥ-iyi, je suis pas en train d'accuser personne, nekkini, non, non, juste, maɛlic, ma zemren ad xedmen le projet-nni, uɣalen ar deffir neɣ nedmen deg-s, wagi d problème-nsen, on s'en fout, xaṭer ur tezmireḍ ad tḥettmeḍ i bnadem ad k-ixdem ḥaǧa. C'est pas possible. Mais ilaq ad tiliḍ ciṭuḥ derrière la JSK-agi. Oui. La, nekkni, par exemple, la JSK, ur nesɛi ara les joueurs, 200 millions, 300 millions, am l'USMA, am Belouizdad, am Lmuludya, ɛla ḥsab amek i ttwaliɣ, JSK, les salaires-nsen ur meqqrit ara. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Voilà, voilà, meqqrit ara les salaires-nsen. Normalement, tzemrem akk a sidi, kul yiwen ad yefk ciṭṭaḥ deg-wen i sponsor-agi, neɣ ma ula teǧǧet-tt ad ruḥen akk ad kksen akk seg tricot n JSK. Oui. Ad kksen akk seg tricot n JSK, en public. Ad ntaɣ les tickets, nettversi le compte JSK, ad telḥu JSK normal. Oui. Mieux que ça, peut-être. Eh, tura d acu am d-iniɣ? Kini wallah ma tettṭalab yiwen. Eh, non, fehmeɣ. Mais juste, le plus important, le plus important, le plus important, il faut laisser JSK ad tkemmel la saison-agi-ines. Oui, oui. Xaṭer win ad d-iruḥ, le président ad d-iruḥ, le président ad d-iruḥ n la fédération, tugadeḍ iḥ d championnat, tugadeḍ, umbeɛd di classement llan ugahna iṣubben, ilaq ad ǧǧen ad terbeḥ le maximum de points. Oui. Voilà, ilaq ad ǧǧen JSK ad terbeḥ, imagine a Dda Muḥ ad terbeḥ cinq matchs, ad ternuḍ match d'Afrique, truḥeḍ ar dagi txedmeḍ Amérique d Paradou, umbeɛd ad tekkreḍ akken, mais c'est pas possible ça. Eh, acu am d-iniɣ? Umbeɛd acu les promesses i sliɣ ɣer la télé a Dda Muḥ, c'est pas logique. I sliɣ les promesses pour le futur, wagi ma d-qqaren ad iruḥ, ad iruḥ, ad iruḥ, wagi s-iqqaren ad iruḥ, ad iruḥ. Yenna-yasen nekkini ma kecmeɣ-d, l'entraîneur, déjà première des choses ad iruḥ, les joueurs ad ten-iɣleq akk. Amek tebɣiḍ ad sɛun la volonté? Oui. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad ttxemmimen ɣef l'avenir-nsen i wad nitni. Ah, d ṣṣeḥ. Normalement, akka i Dda Muḥ, akka. Ad truḥ les grèves-agi n JSK. Ugaden ad d-iruḥ le nouveau président-agi, ad ten-issufeɣ. Xaṭer yenna-t-id déjà en direct, di la télé, d ayen teslam akk, c'est pas, mačči d sser-nneɣ. Axi d ayen nesla akk s yimẓaɣ-nneɣ. Yenna-yas l'entraîneur ad iruḥ, les joueurs ad d-awiɣ wa, ad ttkontaktiɣ. Tfehmeḍ, les joueurs-agi, wallahi lɛaḍim, les joueurs-agi ar lhan. Bien sûr. Meẓẓiyit lhan. Imagine U19-nneɣ, attan di les premiers, U19-nneɣ. Oui. Les catégories U19. Absolument. Amek ad d-tinim JSK ur tesɛi les joueurs? Non, non, ça marche pas comme ça, Dda Muḥ. Vraiment kan, j'espère que ur tt-déstabiliser JSK, j'espère ad terbeḥ lmatch n wass-agi. Ma terbeḥ lmatch n wass-agi, ad teslek. Inchallah, inchallah. Ad iruḥ moins ccek i les joueurs. Inchallah. Voilà. Je sais pas quelle heure a Dda Muḥ lmatch n wass-agi. Inchallah, inchallah, elle va gagner, hein, bien sûr. Voilà. Nous, nettraǧu le match dernier, le match Berkane, di Lmerruk. C'est vraiment, c'est une période difficile, hein. Akk, yeɛni, lmatch-nni n Lmerruk, il sera un petit peu difficile. Waqila d win i yewwin la Coupe d'Afrique l'année passée, non? Eh, oui, oui. Absolument. Voilà. Eh, c'est le champion en titre. Voilà, ma tezmer JSK ad tdépasser l'équipe, je tire chapeau, voilà. Pour les joueurs-agi. Atan, ma tettwaliḍ le foot akk, ma twaliḍ akk les équipes nationales i yelɛben akk yumayen-agi, c'est pas vraiment un grand foot. Twalaḍ France i yewwin la Coupe du Monde amek ad telɛeb? C'est pas vraiment, texṣer mliḥ, texṣer mliḥ, iṣubb mliḥ le niveau. Iṣubb mliḥ le niveau. Ça veut dire tzemreḍ ad terǧuḍ kullec, balak ad qualifier, balak, JSK. Mais sauf, il faut l'entraîneur-agi ad ixdem. Absolument. Il faut l'entraîneur-agi ad ixdem. Ilaq ara ad spikin akkagi, ilaq ad t-ǧǧen ad ixdem. Absolument. Inchallah, inchallah, ad d-yerr Rebbi leɛbad akk i leɛqel, ils vont travailler main dans la main. Voilà. Nekkni, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Voilà, exactement. Ass-nni kan i les joueurs n JSK. Leɛbet, dayen, leɛbet tura, après, menwala ad ten-tawim, ad ten-tawim. Ma ten-tefka JSK, ad ten-awin, ad ten-awin seg wayen. Ah oui, bien sûr. C'est les règlements de la FIFA, akkit, Ma kac, un joueur ilaq ad yawi lḥeqq-is. Sinon, le club, il peut être sanctionné, risque de sanctions lourdes, et cetera. Tugadeḍ, ma ttwaxellṣen ara les joueurs n JSK plus que 5 mois neɣ 6 mois, zemren ad k-ruḥen, ils ont droit ad ffɣen, ad ruḥen, ad d-izyen contrat-nsen. Eh, non, c'est vrai, ilaq ad s-fken l'importance, les dirigeants, ilaq ad s-fken l'importance i lexlaṣ-agi. Acuɣef? Bac ad d-recrutiḍ a Fatiḥa un joueur, ad s-tiniḍ ya ad tleɛbeḍ ar JSK, akken fka-yad wiya. Akin amek ara k-amneɣ ma yella les joueurs yellan déjà ur ten-txellṣeḍ ara acḥal aya? Tfehmeḍ le problème? C'est ça qui va se poser. Alors, ur tettxelliṣem ara, nruḥ ad leɛbeɣ, umbeɛd ur yi-tettxelliṣem ara. Walaɣ d acu yeḍran d les joueurs actuels. Donc, même ayen l'image, ṣṣura n la JSK, ad tuɣal ad tefsed. C'est très important. Ilaq les joueurs, ilaq ad ten-traitiḍ bien, ad teǧǧeḍ akk tilufa nniḍen, un joueur xaṭi. Ad tezwreḍ, parce que mebla joueur ur tesɛiḍ ara l'équipe. Ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ akk leḥwayeǧ nniḍen, les dettes tesɛiḍ, kullec, ad txellṣeḍ kullec, un joueur ur tettxellif ara. Ay xaṭer mulac, les joueurs-inek zemren ad ruḥen, yerna ṭṭalben lḥeqq-nsen, ilaq ad txellṣeḍ. Les joueurs ara tebɣiḍ ad d-tawiḍ, ad k-yini ad ikukru ad d-iruḥ. Ad ikukru, ad k-yini ad nruḥ ad leɛbeɣ, ur tettxelliṣeḍ ara les joueurs, c'est pas, d wagi le problème. Ilaq avant mercato-agi ad d-ilḥun, mercato-agi ad d-ilḥun, ilaq ad ttwaxellṣen akk, neɣ mulac ad rewlen, xaṭer ils ont droit de contrat. Ah, bien sûr, bien sûr, c'est comme ça. Fehmem-iyi? Ils ont droit de résilier le contrat. Atan, comme le public, lɛibad i ssneɣ nekkini, avec notre expérience, acu nettxemmim abrid n iɛeddan, makken terbeḥ JSK, ad s-neqqar JSK, mois de mars-agi useggas-agi, il est pas obligé de recruter les joueurs. Oui, et bien sûr, ma llant les dettes, ma llant, c'est un problème. Voilà, il a pas besoin de recruter les joueurs. Il vaut mieux ad txelleṣ les joueurs-agi, xaṭer les joueurs-agi tesɛa, win akk d niveau n Lezzayer, hein. Absolument, absolument. Déjà, il y a une chose, balak aṭas ur s-ifaqen ara, mois de mars, ma yili le mercato, ur zmireɣ ara ad d-tawiḍ les joueurs un peu partout. Di Lezzayer kan, xaṭer déjà anda nniḍen ad yili kfa le mercato, hein. Oui. Donc, la teɛǧeb-aɣ, yeɛni, d'une part, neqqar nesɛa l'équipe, nesɛa, mais finalement, ttkemmilen ttrekrutin-d wiyiḍ, nekki ḥareɣ, nniɣ-as amek, d'une part, nesɛa l'équipe, chaque fois nxuṣṣ un buteur, nxuṣṣ un attaquant, nxuṣṣ un milieu, nxuṣṣ akk l'équipe. C'est un peu, nekkini, teɛǧeb-aɣ, amer lebɣi tella une équipe, xdem bedd ɣur-s, efk-as akk ttawilat, xelleṣ-it, efk-as lḥeqq-is, umbeɛd ad thenniḍ. L'équipe ad teqqim soudée, au lieu ad txedmeḍ des contrats de 2 ans, xdem contrat de 4 ans, 5 ans, umbeɛd ma yeffeɣ-d le joueur bien, ad tezzenzeḍ le contrat-ines, ad d-trebḥeḍ. C'est comme ça. Voilà, exactement. Xaṭer aql-aɣ ad nelḥu mois de mars, ma ur ttwaxellṣen ara, wellah d aɣbel, d aɣbel ameqqran. Bien sûr, bien sûr. D aɣbel ameqqran. Chaque ṣṣbeḥ ad twaliḍ deg uǧernan, joueur n JSK iruḥ, wagi iruḥ, wagi iruḥ, ce sera grave, hein. Ah, bien sûr, bien sûr. Ce sera grave, ce sera très, très, très. Parce que ilaq ad ttwaxellṣen, akken ur ttruḥun ara mois de mars-agi. Ma ttwaxellṣen ara, ils ont droit de résilier le contrat bla l'accord de l'administration. Absolument. C'est leur droit, leur droit. Ah, ils ont pas besoin de recruter les joueurs. Il faut juste ad xellṣen wigi. Et surtout, teswiɛt-akini, wellah ar axir ur ttrekrutin ara, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Teswiɛt-akini, sɛan iɣeblan, le champion ur iban ara, ur neẓra wanda yetteddu. Wellah, c'est pas le moment. Nekkini, ma cfiḍ a Fatiḥa, ma cfiḍ a Fatiḥa, même la Coupe d'Afrique akini, nekkini critiquiɣ-d, nniɣ-as, wellah, amer d lebɣi, ma truḥ ad telɛeb la Coupe d'Afrique akini. Parce que c'est vrai, ad d-rebḥen ciṭuḥ akka idrimen, mais aṭas ara xeṣren. Voilà. Nekki di début, dès le début, j'étais contre, parce que ukan ad xellṣen les joueurs ad leɛben ɣef championnat, akked les coupes neɣ ɣef les premières classes, wala ad ruḥen ad leɛben la Coupe d'Afrique, hein. Absolument. Ah oui, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Oh. Acu ara txedmeḍ? Akka ttxemmimen, dommage, dommage ur nezmir ara ad nhedder kan, ulac win aɣ-islen. Wellah d ṣṣeḥ. Wellah ma smeḥsisen-d, nekkini yiwen n lweqt nniɣ-asen a Fatiḥa, nniɣ-asen ilaq ad tesɛum, c'est pas la communication, les conseils en communication. Il faut des conseils, ad sɛun un conseiller en communication. Mačči bac ad d-tketbeḍ i la page Facebook, winna xeddmen des vidéos, xeddmen, ttkuvrin, ttuqamen. Mais un conseiller en communication, c'est quelqu'un qui a, yesɛan tamuɣli n bibɛid. Qui a l'expérience. Anda ara iwali imḍebbren piège, uqbel ad yexdem timlilit, neɣ ad d-yehder i ṛṛadyu, neɣ ad d-yehder i tilivizyu, ad ibedd yid-s, ad s-ibalizi anda yezmer ad d-iǧaweb, amek ara d-iǧaweb, wanna yuqem. Mačči serreḥ kan. Tfehmeḍ amek? Bac akken pour éviter ur tesɛuḍ ara ixṣimen, ur tesɛuḍ ara ixṣimen aṭas, ma qwan yixṣimen aṭas. Xas tesɛiḍ lḥeqq, xas tesɛiḍ lḥeqq. Ur ttuqam ara, awal-ik ur yetteffeɣ ara mliḥ. Hada ma kan. Xas ad tesɛuḍ lḥeqq, di lḥeqq-ik, et cetera, mi tecka zzin yixṣimen, surtout i tmurt-nneɣ, yuɛer ad d-ibin lḥeqq. C'est pour ça, nekkini, à un certain moment, nniɣ-asen, j'ai conseillé, akka en direct, nniɣ-asen ad tesɛum leɛbad yesɛan tamuɣli n bibɛid. Anda mačči ruḥ kan dans un entretien, hḍer-d kan ayen k-iɛeǧben, hḍer-d, non. Ilaq ad tbaliziḍ parce que il y a des équilibres à respecter, il y a des choses à respecter, les réactions zemrent ad d-awint ayen n diri. Xas ur tettemsefhameḍ ara d tama-agi neɣ tama-agi neɣ tama-agi, d lɛali awal lɛali. Ad s-tiniḍ s wawal n leqder. Mi ticki ara yeḍru akkagi tura. Tura imi ara twaliḍ ce qui se passe, akkagi le différend i d-yeḍran gar la SSPA, le CSA, et cetera. Et yella ucerrig gar-asen, c'est difficile de coller, même asemlili gar-asen, ad yeɛreḍ ad yili. Nettmenni ad yili. D atmaten, ilaq ad qqimen. Mais c'est difficile. Mbeɛd imi d-ffɣen wawalen, awal qessiḥen deg winnat, di les médias, c'est difficile. Qqaren-ak, d'ailleurs, yella lemtel, qqaren-ak, lǧerḥ iḥellu, ma yir awal yeqqaz irennu. Akka i qqaren, neɣ xaṭi? Wagi lemtel. Ẓriɣ a Dda Muḥend, asmi yehder ad yeḥlu, mais yir awal ad yeqqaz ad irennu. Ah, c'est comme ça. Ay, acu ara txedmeḍ a Dda Muḥend, ẓriɣ a Dda Muḥend, JSK kan i yettewten. Cette fois-ci, JSK tḥuza deg yiɣes, hein. Il faut dire la réalité. Absolument. Cette fois-ci, tḥuza mliḥ. Donc, derrière-moi, mi k-id-tekka l'administration-agi tajdidt, ur ẓriɣ akk amek ara s-semmiɣ l'administration-agi tajdidt akk. Mi d-tekker, ad d-qqaren nekk d le président, d acu d-yugaren a Dda Muḥ? Asmi ulac Dda Crif Ḥennaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i iḥemmlen JSK xir n warraw-is. Ah oui. Ur d-ɛiwnen ara, tura kkren, d acu-t-agi yettwaqqen? Fatiḥa, a Fatiḥa, a Fatiḥa, leḥwayeǧ-agi, on peut rien savoir, hein. Parce que ticki ad tamneḍ kan yiwen, wid i d-iheddren tama par rapport à tama nniḍen, nekk, je ne crois pas. Ttwaliɣ, smeḥsiseɣ-asen akkit, umbeɛd la conviction, est-ce que waki yesɛa lḥeqq, est-ce que ɛawnen Ḥanaci, est-ce que ur t-ɛawnen ara, tikkini, c'est imi ara wqeɛ gar les adversaires, kul yiwen yekkat ad icemmet wayeḍ. Donc, il faut prendre avec des pincettes les déclarations des uns et des autres. Oui. Sliɣ kan, par exemple, Yarijan, nnan-as di Lheddaf TV, nnan-as acuɣef ur teṭṭifeḍ ara uqbel? Acuɣef, puisque telliḍ uqbel, ad teṭṭfeḍ? Voilà. D acu i s-yenna? D acu i s-yenna? Yenna-yas, Ur wjideɣ ara imir, ur sɛiɣ ara ttawil imir bac ad tt-ṭṭfeɣ. Tura yesɛa. Donc, ça peut peut-être être un argument. Neɣ xaṭi? A Dda Muḥ, semḥ-iyi kan. Oui. Semḥ-iyi kan. Di 3 snin neɣ deg ɛamayen, ad tebnuḍ akken ad tebnuḍ, ad txedmeḍ projet n leɛǧeb, ma kkac menha. Projet Dda Muḥ ibdu-d, si zik i d-yebda kan d lebɣi, mačči am tura. Ah, d acu ara m-d-iniɣ, nekk kul yiwen amek yettwali ɛla kulli ḥal timsal, mais nekkini, je pense, akkagi. Ah, je peux me tromper, je peux me tromper, mais je trouve que c'est un argument. I teswiɛt-nni, yenna-yak nekk ur zmireɣ ara i teswiɛt-nni, tura yezmer. Yernu, voilà, c'est pas pour le défendre, c'est un argument. C'est un argument comme un autre. Oui. هذه هي. Oui, exactement. Tama nniḍen, j'espère. Amer d lebɣi akken t-id-yenna Ɛibud, c'est vrai, amer d lebɣi akken t-id-yenna Ɛibud, yenna-t-id, c'est bien, bien, bien pesé, ar ɣur-s, c'est bien pesé. Yenna-yak, annect timsal, ama tfuk la saison neɣ l'année akini, umbeɛd ad nexdem le bilan. Voilà. Win ilaqen ad iruḥ, ad iruḥ, win ilaqen ad yeqqim, ad yeqqim. Voilà, il faut pas ad teḍru zenzla i la famille deg winnat, i la famille n la JSK, anda les supporters ad myekrahen, les dirigeants ad myekrahen, anda ara ɣ-tawi akkagi, ur ilaq ara. Voilà. Voilà, ma yuɣal le problème, c'est le problème personnel akken s-qqaren. Akka d-sseɣ a Dda Muḥ, le foot-nneɣ di Lezzayer. Oui. Lukan xir ḥebsen aseggas-agi ur texdim. Akka, tura dayen. Allah ɣaleb. Atan umi tesliḍ, lḥaǧa tt-id-nniɣ ad d-awleɣ ak ttaṣaɣ, ad beddleɣ la chaîne. Ma nruḥ akka nzeh akka la télé, acimi les plateaux n sport, Lezzayer, ad ḥkun f les problèmes, ad ḥkun f les problèmes, acu iḍerrun, takerḍa, acu iḍerrun, amek ttakren les présidents, amek, umbeɛd akini, حوار شيق. Acu Dda Muḥ wagi ma qqaren-d حوار شيق? حوار. Leǧnas akk ɣ-ttnezzihen. Amek? Leǧnas akk ɣ-ttnezzihen a Dda Muḥ. Non, acu qqareɣ? Ad hedren, akini président-agi yuker, ajewwaq-agi yefka-yas i manager, amanager atan yuker, wagi atan yesɛa les problèmes, nhedder di foot, ha. Umbeɛd as-yini, سنعود إليكم، حوار شيق. حوار شيق. Umbeɛd حوار شيق a Dda Muḥ. Tukerḍa, tukerḍa d lgirra, حوار شيق. Oui. Nekkini, nekk ma nhedder akka, nhedder akkagi, akud-ik n dégoûté mi nhedder ɣef JSK. Oui. Mais jamais d-iniɣ, ça fait plaisir acu ka heddreɣ. Mais amek ad d-iniɣ حوار شيق a Dda Muḥ, acu iḍerrun di lfoot-nneɣ? Ah, ulac akk cciq deg-s akk. Wallah ar ulac akk. Voilà, le président fédéral yesɛa problème akked le ministre, akini حوار شيق. Wagi medden ur qqaren حوار شيق a Dda Muḥ. Ih, akka. Non, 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 c'est pas ça. Zira Dda Muḥ, akk d nekkini, akk d nekk lfoot n Lezzayer ad iḥbes pour 2 ans, 3 ans, comme texdem zik la Turquie akka, teẓriḍ. Bah oui. Un certain temps, la Turquie tḥebs-it, atan tura tenǧeḥ la Turquie. Tura championnat-is tura tleɛɛeb même les champions d'Europe, la Coupe du Monde. Oui. Ma tt-iḥbes 24 mois, 24 mois, 3 ans. Oui. Ad iɛiwed kullec si lqaɛa. Voilà, neɣ ad tuɣal am zik. Absolument. Ad tuɣal am zik. Win iḥemmlen les couleurs-agi, ad tleɛbem baṭel. Win iḥemmlen les couleurs-agi, ad iruḥ ad ilɛeb baṭel. Absolument. Les joueurs n zik ur ttwaxellṣen ara, c'est win i yeffɣen d l'étranger. Oui. Voilà. Tanemmirt-im. Ata Dda Muḥ, bcḥal ssaɛa yelɛeb lmatch-agi? Bcḥal ssaɛa yelɛeb lmatch-agi n JSK? Ɣef 3 tmeddit, à 15 heures, à 3 heures de l'après-midi. Ɣef 3 tmeddit. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, beslama. Voilà, win yeqqim di. Ṣaḥit. Merci, aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-im. Merci beaucoup. Nesla-d donc i Fatiḥa di Lpari. C'est une sportive, hein, elle connaît très bien le sport. C'est avec plaisir i s-nesmeḥsis, tettekki-d akka yid-neɣ. Ttwaliɣ la page Facebook n la JSK, tineggura-yakini xeddmen-d les directs, meɛna les directs la réserve kan i d-xeddmen. J'espère ad d-xeddmen même wid s-qqaren l'équipe première. A wen-d-sekneɣ kra n ttṣawer n la réserve, atan akka dakini, di la page Facebook n la JSK, i d-yella le direct akini, donc xeddmen des directs, c'est une bonne chose. Ça fait avancer le schmilblick. Voilà. D acu kan, amer lebɣi, ticki ulac la télévision nationale yesɛan droit de transmission, ad ilin diɣenni ad d-ttawin les directs am wikini, akka d-ttwalim dakini, donc c'est le live i d-xeddmen di la chaîne, di la page Facebook, hein, la page Facebook n la JSK, akka t-id-nwala, d nutni i d-ipartajin le direct akini, qui est suivi quand même par 1400 personnes i t-ittabaɛen le direct akini, akka i d-tettwalim. Donc, c'est une bonne chose. Neḍmeɛ tameddit akini ad ɣ-id-xedmen le direct am akini. Voilà. Ad ɣ-id-xedmen le direct akini, bac ad nwali timlilit, puisque ulac la télévision nationale, ad aɣ-id-xedmen en direct, pourquoi pas. On l'espère, tameddit akini ara turar la JSK akked, amek i s-qqaren, ad turar nettat akked Rapid n Relizane. Zgelli ɣelṭeɣ di le titre, xedmeɣ-d CSC, parce que sɛiɣ le titre yella uqbel. Donc, j'ai uniquement changé la fin-nni, yeffeɣ-d akkenni. Ikuriji-yi-d yiwen di le Top Chat, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, le même qui m'a corrigé, yenna-d d acu i theddreḍ akka neɣ d acu akkenni. Voilà. Donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac ad newwet ad nɛeddi, newweḍ-d pratiquement ɣer taggara n tedwilt, attan d 12 ɣer 10, attan d 12 ɣer 10, donc nezmer ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nemlilet di les directs nniḍen, balak tameddit akini ad d-qqimeɣ yid-wen, ma yella ulac le direct, neɣ ma yella le direct akkagi, balak ad t-id-nawi, ad t-id-npartaji, bac ad t-id-twalim. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.